Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa katano wa ũmũnthĩ, matukũ 22 mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2023. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Tũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Tũnenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, wambĩĩe na ndeto TV nĩ kana wĩthĩe twakunĩkĩla mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. No ũkwatĩane naitũ kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, ũkatũnenga navo mawoni maku, kana nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma Kenya Kwanza kuma Ũkamba kũthuthya mbaĩ ya Mũkamba ĩtaanĩsye na ũlei na kũlika silikalĩnĩ. Kyama kya UDA kumbũla kana nĩkĩseũvisye nzama syĩ mwanya sya kũtetheesya kwaĩlya maendeeo kauntinĩ ya Kitui. Atongoi kauntinĩ ya Lamu kũtũla mũtĩ seneta wa Nyeri Wahome Wamatangi ĩtina wake kũweta kana mavithũkĩo ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa Lamu ti ma ĩkundi ya kĩũmaamai ya Al-Shabaab. Na silikalĩ ya kaunti ya Makueni na ĩkundi ya Red Cross kũnenga maovisa moo maũvundĩsyo ma kũkitana na mbanga ĩvindanĩ ya mbua. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩtaanĩsye vyũ na ũteti wa ngalĩko ya ũlei ũla ũtaingwa kĩeleelo kya kĩmaendeeo na kũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana yĩunĩke na maendeeo onthe ala ĩtũaa yĩya nthĩnĩ wa silikalĩ syonthe mbĩtũku. Nthĩnĩ wa ũmbano wa asomi kuma kaunti ya Makueni ũla watwaĩiw'e mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ mũandĩki mũveanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko Mwandu Terry Mbaika, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Ruto ena wendi mũseo wa mbaĩ ĩĩ na ngwatanĩo ndũmu ya atongoi vamwe na ene nthĩ kuma Ũkamba nĩkũtetheesya kũalyũla Ũkamba kĩ-maendeeo. Mũandĩki witũ kuma Ilovi, Benjamin Mwaka, ena maũvoo aa. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa asomi kuma kauntinĩ ya Makueni na ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi asakũe ala manaĩ ivĩlanĩ kulanĩ mbĩtu o ũndũ ũmwe na ala President William Ruto ũvikĩĩte kwolota mĩvĩanĩ na ngavani kĩvathũkany'o sya silikalĩ kwa oyu, mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko Mwandu Terry Mbaika nũlilikanilye asomi aa kana Mũsumbĩ William Ruto ngoonĩ yake ndaaũlwa nĩ mawatho ala waandĩkanie na andũ ma Makueni ĩvindanĩ ya kampeini. I remember one time seated with Veronica Nduva telling the president, "Mr. President, please, tufanyie hawa watu wetu wa Makueni, wa Ukambani kazi. Labda next time watatupigia kura mingi." And the president categorically said, "I don't need to do those projects for the votes. Hao watu wanahitaji kusaidiwa. They need development." And the projects are there, very well earmarked for implementation. I think we have time. We have just finished one year in this administration. Atongoi anene silikalĩnĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ ũmwe kwa ũmwe maitw'ĩka ũneeni ũũ na kwathana kwĩkala maimũlilikany'a mũsumbĩ ũla wa kũthengeesya maendeeo Makueni. Nĩmakũlilye asomi aa o ũndũ ũmwe na ekali ma kaunti ya Makueni kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu na mũĩkĩĩo kana nĩkũthi kwĩanĩsya maũndũ onthe yathanie ma mwene nthĩ kauntinĩ ĩno. We want to assure you that the government is committed kwa maũndũ amwe. Mwĩ professionals, you're business people. Pending bills will become a thing of the past. Let us not be afraid to do business with government. This is time to build relationships, to build partnership with the government. So I want to appeal to you, tafadhali, kwa heshima, we support the government of the day, na sio wakati huu tu, mpaka tuendelee mwisho. Watu wengine wakifanyiwa kazi, hata sisi tuko kwa laini ya kwanza. We can only bargain for more when our conversation is aligned. O na ũu wĩ o vo, mĩthyũmũ ya ũteti yĩyĩema kũthengeesya maaũ ũmbanonĩ ũũ. Aingĩ ma ateti ala maneenie nĩmathingĩlĩĩile kana silikalĩ ya oyu yĩthĩwa kĩvĩlanĩ kwa myaka 10, na ekali ma Makueni mavĩtũkany'a masavu vanini, meyĩthĩa ĩimanĩ ĩthũku mũno ya ũkya ĩtina wa myaka ĩĩ 10. Serikali imejipanga 10 years ni ya Ruto. Please, tusidanganywe. Tufanye ile inatupasa kufanywa, tuingie kwa serikali. Matters of budget, matters of policy, matters of all those things, we know that a government that is sitting is responsible for them. So if we seriously want the things that we are asking for, I believe, I think that we have to engage the government. So it becomes much easier when you are stakeholders in the government, because then it is no longer a request. You are demanding a share of that particular government because you participated in forming that government. Because there is this school of thought that it doesn't matter whether you are in government or not, the government should work for everyone. Wrong. A lie. You can never say that investing in a government doesn't matter. It does matter. Katĩ wa makũlyo ma asomi aa kwa silikalĩ ya oyu me ĩũlũ wa mĩvango ya President ĩũlũ wa kwaĩlya network ya valavala, masivitalĩ, kĩw'ũ, kĩsomo na kũmina mũinũ wa kaũ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ kũya Kibwezi. Under infrastructure, we identified our project number one is the Emali Ukia Junction Road. Tuandae one more station, and even if we get more, the better. So we need more stations for SGR. There is something called human-wildlife conflict. Tafadhali, tafadhali, tusaidiwe huko chini. The whole of Makueni, we don't have a single teachers training college. I want to commit on behalf of the Deputy President and our President that everything that we committed to in the economic charter that was signed in Wote, and later at the Catholic University, because that's where they were all, the President signed all of them at Catholic University. At night like this, all the 47 counties, he is very focused to make sure, and that is why he wants an appraisal back with the people and a review of those economic charters. I can commit on behalf of the President and the Deputy President that the Kenya Kwanza government shall walk and work with you to change Makueni. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũandĩki wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui, Alfred Wendi, nĩwaumbũla kana kyama kĩĩ kya UDA Kitui kĩinakwata ayumbe aingĩ, ateo mo ta atongoi ma kyama kĩu me mwamba na mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmaseũvisye nzama syĩ mwanya mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩkũtetheesya silikalĩ nene kũtwaĩĩsya maendeeo kauntinĩ ya Kitui. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwamenda ayumbe ma kyama kya Wiper kuma Kitui kũleelya mũũngamo woo na kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana kaunti ya Kitui ĩkwate maendeeo, tondũ mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA va kauntinĩ ya Kitui, Alfred Wendi, aineena na andĩki ma maũvoo mbee wa kũsemba syĩkalonĩ syĩ mwanya na minista wa ũtalii kũya Bomas Ilovi, nĩwaweta kana kyama kya UDA nĩkĩseũvisye komitii syĩ kĩvathũkany'o ila itongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtetheesya kaunti ya Kitui kũkwata maendeeo kumana na kwĩthĩa kaunti ĩno ĩtanaĩkwata ayumbe aingĩ ma kyama kya UDA. Nĩtũnekalile nthĩ na mũnini wa mũsumbĩ na twakwatĩanĩa kũete maendeeo Kitui. Twa form committee, committees isu syĩvo, kĩla ministry na committee. Nĩtũnoonie kana maendeeo matonya ũtilĩka. Nũndũ nakyo kyama kya Wiper kĩna mĩao ĩtaĩlwe kwĩmbwa ĩvo, nĩmo vata ambunge ala masakũiwe methi kwĩkala nthĩ na mũsumbĩ matwosee maendeeo. Yu naitũ ta anene ma kyama kya UDA vaa Kitui na ta professionals, nĩtwendie twekala nthĩ na mũnini wa mũsumbĩ, na atũnenga mwanya, na atũfomea committee, na committee isu mĩtũkĩ mũno nĩsyũngazetwa. nĩ kana wĩthĩwe maendeeo ala maĩle ũvikĩĩa mwene nthĩ nĩmavika. Wendi nĩwamenda ayumbe ma kyama kya Wiper kũleelya mũũngamo yoo na kũthũkũma na silikalĩ ya William Ruto no kana kũkwata maendeeo mate kwĩkwatya kĩnandũ kĩla monengwe nĩ silikalĩ, ĩmenda kwĩthĩa na ũnyanya wa vakuvĩ na atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, no kana isio syoo kũkwata maendeeo mbeange. Nasye kana Kitui twĩ na ambunge asakũe, na aingĩ moo masakũĩtwe nĩ kyama kitũ kya Wiper. Na nĩngwenda nasye kana nĩkũlye ambunge ano mathũkũme na silikalĩ, kana tũmonie ũndũ tũthũkũmaa silikalĩ. Nũndũ namo andũ ala twasakũie matũthũkũme, meteele o tũla tũvesa twĩ katĩ ka mbanjeti, maũthi kũbulldoze. Ũthwii wa silikalĩ wendaa kwĩkũikitanĩwa, na ithyĩ tũlikile vyũ tũkũikitanĩa. Nĩ kana nake mwene wa Kitui, mwene nthĩ wa Kitui ũthee nĩwatetheka ũndũ vatonyeka. Nthĩnĩ wa syĩkalo ii ila syũtwawa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kũya ĩsangĩonĩ ya Bomas mũsyĩnĩ wa Ilovi, methĩwa meinengane amwe ma mathĩna ala makwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩthĩnĩkĩe, vala maweta kĩw'ũ na malelũ nĩmo maũndũ ala ma mbee kũneenanĩw'a kĩkalonĩ kĩu kya ũmũnthĩ ũtukũ, na kĩla kĩkwĩthĩa kĩtongoew'e nĩ minista wa utalii Penina Malonza, ũla ũkũmatetheesya atongoi aya ma UDA Kitui kũĩkĩĩthya kana Kitui nĩkyakwata maendeeo. Mawĩoo tũkomana na minista witũ waziri, wĩthĩwe twaneenea maendeeo ma Kitui. Na agenda yitũ ĩla nene mũno nĩ kĩw'ũ. Agenda number 1 nĩ kĩw'ũ, agenda number 2 nĩ kĩw'ũ, agenda number 3 nĩ kĩw'ũ. Nĩtũthĩnĩtw'e nĩ kĩw'ũ. Amwe aitũ maitũ manũie nũkua matũngi ta mang'oi. Twenda twetwe dams mbingĩ vaa Kitui na boreholes. Kwoou wĩoo twĩthwa tũineenanĩsya maũndũ ma kĩw'ũ na valavala mũno mũno. Silikalĩ ĩla ĩnavĩtĩte nĩnambĩĩtye lelũ ũũ wa Kitui Kibwezi, lakini nĩmwĩsĩ lelũ ũsu ũkwamĩte vaaya kwa Sikũ. Na nĩwaĩle ũkwatana na ũũ ũngĩ umĩte Kanyonyo, ũũ wa kũthi Mwingĩ, syĩkwatanĩe vaaya Mbondonĩ. Katika department, committee ya malelũ, lelũ ũsu nĩtũsisye mũno nũndũ nĩtwĩsĩ nĩũthi kũvingũa transportation na ũkui wa andũ, kenda wĩse kwĩthĩa Kitui na Mwingĩ, vandũ va kwĩsĩlaa kũu kwasa nĩmotilĩla vaa katĩkatĩ. Lelũ ũũ umĩte Matinyanĩ, ũkesĩla, umĩte Syongela, ũkesĩla Matinyanĩ, wathi Tulia. Lelũ ũsu naw'o wĩ katika nini yitũ, katika agenda yitũ ya syĩndũ ila imwe tũthi kũneenea mũsumbĩ wĩse kwĩthĩa nĩsyĩka ata. Ĩngĩ nĩwaweta kana kyama kya UDA nĩkĩkwĩthĩa kĩitwaĩsya ũnyuvani wa atongoi mweinĩ wa Disemba, ĩmenda w'onthe ũla ũkwenda ũtongoi wa kyama kĩĩ aĩle kwĩthĩa e memba no kana kũkwata mwanya wa ũtongoi kyamanĩ kya UDA. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo, na ĩndĩ yo no nginya Akenya onthe makakwata mbau silikalĩ nĩ kana makwate maendeeo. Ndendai wa woni wa kwĩsĩla kwa 23915. Tũisonga na mbee nĩ kana imwe sya ndongoi kauntinĩ ya Lamu nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa seneta wa Nyeri Waome Wamatinga kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ isionĩ sya Lamu. Vala nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, seneta ũũ nawetie kana ũvithũkĩi ũũ ti wa ĩkundi ya ĩmaamai ya Al-Shabaab, ĩndĩ nĩ wa ngavana wa kaunti ĩsu Issa Timami wa kwenda kana kũkuthwa mbaĩ ya Ĩkũyũ ĩla yĩkalaa kauntinĩ ĩsu. Maineena kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya Kiislamu, SUPKEM, Sheikh Mukhtar Kitami, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũneeni wa ndongoi ii ti wa w'o na kana nũtonya kũete mũaanĩko kwĩ mbaĩ kĩvathũkany'o ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Angelina Musee na maũvoo aa. Ndongoi ii nĩkũweta kana ũneeni wa seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga kana ti wa w'o na kana ũvanĩtwe kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Maneno haya ambayo yamezungumzwa na Seneta Wamatinga ni maneno ambayo hayana ukweli na ni maneno ambayo yamelengwa kuleta husma baina ya makabila tofauti yaliyoko ndani ya Lamu County, na haswa yanamaanisha kwamba matukio haya yanaongozwa na gavana wa Lamu akiwa anaungwa mkono na makabila asili ya kaunti hiyo. Sisi kama viongozi wa Lamu tunataka kusema kwamba hayo ni maneno ambayo hayana ukweli, ni maneno yamezungumzwa kwa nia mbaya na ni maneno ambayo yana malengo mabaya dhidi ya jamii asili za watu wa Lamu. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũũ nĩ ũteti ũla ũvanĩtwe kũmwanangĩa ĩsyĩtwa ngavana wa kaunti ĩsu, Issa Timami, vate na ũkũsĩ wa kwĩana. Twamwambia, twajua huyu ni gatekeeper. Politician ni gatekeeper. Yeye angalia 2023. azungumza maneno loose tongue, ambayo kwamba athari yake ni mbaya sana, kwa kumsaliti gavna wetu bila ya ushahidi wowote, tena amsaliti mahali ambapo gavna yeye mwenyewe hawezi kwenda kutoa ushahidi, wala hana ushahidi wowote. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ũvithũkĩi wa ũmamai kauntinĩ ya Lamu nĩwĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene, na kana ndongoi nĩsyaĩlĩte kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti na kũmantha nzĩa sya kũkitana na maũndũ ma ũmamai, kũĩkĩĩthya kana ũsesei kwĩ ekali ma Lamu nĩwakwatĩkana. Kwamba Lamu, North Eastern, wana boda na Somalia, na shida iko ya terrorism. Hatutaki politicians wajaribu kurusha boli kwa watu wengine. Hili si jambo geni, na wasijaribu kumweka gavna wetu, kumtia doa gavna wetu. Amekaa na jamii zote kwa amani. Tangu leo sisi wenye ng'ombe hatuwezi kuingia kwenye msitu wetu kwa sababu ya jina la terrorism. Tumekatwa miguu, uchumi wetu umekuwa hauna maana yoyote. Barabara hatuwezi kutembea tunavyotaka sisi. Leo barabara ya Kiunga mpaka leo imefungwa. Kuna kuuawa sampuli gani zaidi ya hivi inavyoendelea? Kavindanĩ kau nĩmaweta kana ve na vata wa mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩla katĩ na kũmina ũvithũkĩi wa ũmamai na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ekali ma kaunti ĩsu. Tumefanywa masikini, tumefanywa masikini katika miji yetu. Imekuja serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuangalia vipi itatutatulia. Wale mahasidi wataka kutuendeleza sisi tubaki kuwa masikini, wamekuwa wameisimama wakianza Senate House. Sisi twaelewa mdomo wa Matinga si wake, ni mdomo wa watu walioko nyuma na baadhi walioko Lamu. Hii ni mipango yataka kutumeza sisi makabila madogo. Hakuna jambo lolote. Hii ni mipango wanakutana ili kuhakikisha kuwa vipi tutaweza kuimiliki ile Lamu County. Na sisi twawaambia, hilo halitopatikana abadan. Tutaenda pahala popote mpaka koti ya ulimwengu. Ũũ nĩ ĩtina wa imamai sya Al-Shabaab kũvithũkĩa kĩsio kya Withu kwĩ Wakatatũ, vala mũsungi wa sukulu wa mũsingi wa Majembeni ũnaũaiwe, na nyũmba mũonza kĩsionĩ kĩu kũkwatw'a mwaki na kũtia ene nthĩ mate na mawĩkalo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kaunti ya Makueni, ũvonge wa kũkitana na mbanga yĩ mwamba na ikundi ya Red Cross kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye maũvundĩsyo kwa maovisa ma mĩvĩa yoo ĩũlũ wa kwovosya andũ ala matonya kwĩyĩthĩĩla mbanganĩ sya kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Maũvundĩsyo aa nĩ kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua nene ya El Nino, vala maovisa aa mendaa ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Makueni kũtũmĩa namba ila manengetwe sya kũlivoti mbanga ingĩ, nĩ kana ĩngĩ maithuthw'a kwĩkala vaasa na mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Nĩtwĩyũmbanĩtye kwondũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila itonya ũkany'a na mbua mbingĩ kaunti ya Makueni. Nĩ ũneeni wake Engineer Martin Kitavi, ũla nĩwe director mũnene ũũngamĩe maũndũ meũkonya mbanga kana emergency, kavindanĩ kala wavulana na maovisa kuma mũvĩa wa Red Cross na mũvĩa wa silikalĩ ya kaunti nthĩnĩ wa kumya maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa mbanga ila syumanaw'a na kĩw'ũ. Nĩkwatya nĩmũneewie kana nĩtũkũ expect El Nino rains. Na ĩla tũnakwatie ũvoo ũsu kuma kwa andũ ma weather, ta county nĩtũvangie mũvango wa ũndũ tũtonya kwĩyũmbanĩsya syĩndũ sya emergencies. Nũndũ nĩtũkũ expect kwĩmbwe na floods kũu karibu na mbũsĩ, nĩtũkũ expect masilanga matũle, nĩtũkũ expect mĩsyĩ ĩmwe maybe kwĩmbwe na floods like ũndũ twembwie in 2018. Na kwondũ ũu ta silikalĩ wa Makueni County Government nĩtwĩkĩte mĩtalatala ta ĩno. Number one, as the lead department ya special program na emergencies, nĩtũcoordinatĩte andũ ala relevant ta Red Cross, twĩthũkũma kwa vakuvĩ mũno na Red Cross, andũ ma National Disaster Management, na department ila concerned like health, agriculture, malelũ, nũndũ tũ expect malelũ amwe matilwe nĩ mbua, twĩsĩthya kwĩ communication. Masilanga nĩtũkwona nĩmatonya kũkua, na tũnaĩ na conversation na andũ ma water, nĩkenda wĩsĩthya machines syĩ standby, masilanga meenda kũtũla. tũkoko repair. Katĩ wa isio ila meĩtha mavanĩĩe kũsyaĩĩsya mũno nĩ mbũsĩ ila ivingaa vamwe na masilanga. Patience Kitonga nĩ mũũngamĩi wa Red Cross kauntinĩ ĩno ya Makueni. Nĩwasya kana o naw'o mũvĩa wa Red Cross nũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaunti kwa vakuvĩ nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ meũkonya mbanga. And 24 of the 47 counties are listed as high risk areas. Makueni is one of the 24 counties that has been predicted to experience above average rainfall. So as an organization, we are partnering with the Kenya Red Cross and the county government and many other actors, Save the Children, World Food Programme, to be able to prepare for the El Nino rains. So some of the preparedness activities that Kenya Red Cross is doing is basically what we're seeing behind here is prepositioning our teams and giving them the skills and the capacity that they need. So behind us here today, we have an aqua rescue training that is going on for our Red Cross Action Team, and this is in conjunction with the county government of Makueni. Ũla mũtesi ũkesa kwĩthĩwa kũu, kwĩthĩwa kũinaua, lakini kĩw'ũ nĩkyũkĩte na mbũsĩ mũtataĩe wĩse kwĩthĩa nũvinganĩiw'e. Ĩngĩ ona kũu kwĩ maia, masilanga, andũ maikalekye syana siende vu syĩsyoka. Nũseo twĩmbe twĩ na tahadhari, wĩse kwĩthĩa nĩtwemba twĩ avoid places ta isu. Katĩ wa maũvundĩsyo ala matwaĩwe silanganĩ ũũ wa Kĩmbene, ũla wĩ Mwaanĩ vakuvĩ na taoni wa Wote, nĩ vamwe na kwovosya andũ ala matonya ĩtha mavingĩwe ngalĩko ĩmwe ya silanga kana ũsĩ, kana andũ ala masovoka mbũsĩnĩ na kĩw'ũnĩ kingĩ na matatonya kũthambĩa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Wote, Makueni. Nĩ mũvea Caleb Kyalo, na ĩndĩ mbua nĩyũkĩte, nũseo ũkethĩa nĩtwesũvĩana na kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩũkany'a na mbua isu. Ndikunĩkĩla amwe maũtũmani ma kwĩsĩla 23915, na mũndũ kwasya ti lasima kũkwata silikalĩ kw'oko, isu nĩ siasa, easya etawa Daniel kuma Kitui, na ĩndĩ ĩũlũ wa maũvoo asu ma Akamba kũkũlw'a makwate silikalĩ mbau. Na ũngĩ akasya etawa Deacon Ndaka kwĩsĩla Facebook, easya Akamba me silikalĩnĩ nĩmeva mwenda malike, ĩndĩ nĩ ĩkũlyo ũkũlĩtye. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You, apart from pattern way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Ĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Itonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩ vo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nĩũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthĩawa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩ vo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa malelũ nĩvathĩte ilovia mbĩanu kwaĩlya malelũ ma ward syonthe 30 sya kaunti ĩsu ya Makueni. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa malelũ kauntinĩ ĩsu, Engineer Sebastian Choni, ũla aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Makĩndũ, wenda ene nthĩ ala masukumĩĩe mbio syoo vakuvĩ na lelũ kũnenga mwanya ũla wĩanĩte kwa malelũ kũtemwa. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nengana ngelekany'o ya wodi ĩĩ ya Makĩndũ, waziri ũũ wa malelũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, nĩwaweta wodi ĩĩ ĩtetengewe silingi milioni 15 sya kũtema malelũ mayo nĩ kana kwaĩlya ũkui. Malelũ ma Makĩndũ nĩtũũmatema. o mũno. Mwaka ũũ twĩ na milioni 15 ward ya Makĩndũ, na nĩtũthũkũma malelũnĩ mũno. Tũtĩmathũkũma oyu tũĩ, lakini nĩtwĩvangĩte wĩthĩe ĩ mbua ĩno yũkĩte ĩtĩoleka oou, nĩtwalika malelũnĩ, twambĩĩe ngalĩko sya Kiboko, Mbiũnĩ, tũkĩte Kaliĩ, tũke kũũ Kawala, Kavatinĩ, Masalanĩ, kũya Kandenja, ku kw'onthe na vau Makĩndũ taoni. Lelũ isu nĩtũũseũvya. Vaa yenda onthe ala malikĩle malelũ kwĩsĩla nzĩa ya kũsongya wiio kwambĩĩsya kũtũngĩĩa wiio woo ta tene na kũnenga ĩvuso kwa malelũ kũvĩta vataingwa ngusanĩsyo. Ũla wĩtha nĩkwĩtha lelũ labda wĩ matukũ ũtatemwa, wasongisye ĩkonge yaku welekele lelũnĩ, yenda unye ĩkonge yaku ũtũnge kĩthekanĩ kwaku. Kĩla mũndũ to wĩsĩ mũvaka wake, nĩ kana matinga maitũ mooka wĩthĩe nĩmatema lelũ sya standard. Vai maana ma kũtũma kalelũ ũkethĩa kaivĩtũkanĩa ngalĩ. Twenda ũtema lelũ nĩ kana wĩthĩe ũndũ tũitemete nĩsyeanĩĩa ĩla classification yendekaa, nĩ kana wĩthĩe o na itĩmanthĩwa mbesa nĩsyĩsĩkĩe mapunĩ ya Kenya. Kwoou nĩngũmũvoya vyũ wĩthĩe ĩla twambĩĩa ũkotema malelũ, mĩvaka yitũ nĩyĩsĩkĩe nesa, na nĩmwatũnenga mwanya tũmũtemee. Ĩũlũ wa kĩĩ, ene nthĩ ala matũanie na malelũ ala meũtemwa maendeka kwĩtĩkĩlya kĩw'ũ kwathũkwa mĩũndanĩ yoo nĩ kana kĩikaendee kwananga malelũ mamina kũtemwa. Tũitema lelũ, nĩwĩthaa tũtenda ũtaanany'a kĩw'ũ na lelũ. Kwa ũkũmũ kethĩaa tũtenda kwathũkya kĩw'ũ kĩlike mĩũndanĩ kwenyu, wĩthĩe mwatũnenga mwanya wĩthĩe twathũkya kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩtĩ ndũũ na mĩũnda, lakini kĩndũ, kĩw'ũ kĩtĩ ndũũ na lelũ, lakini kĩ ndũũ na mĩũnda. Tũekei kĩw'ũ kĩlike mĩũndanĩ kĩtũtethye na kĩtuma malelũnĩ, nĩ kana malelũ maitũ masũvĩĩke. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlingi. Kumanwa na wongeleku mũnene wa syĩko sya ene nthĩ kwĩyumya thayũ Ũkamba wa Mwala, yu MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Irene Mulu nĩwenda silikalĩ ya kaunti na ila ya katĩ syĩthĩwe na walany'o wĩ mwanya wa kwaka isese sya kũnengane ũtao kwa ene nthĩ ala maendee na ũkũnĩka nĩ wingĩ wa mesilya sivitalĩnĩ syonthe nginya ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ. Ĩngĩ, MCA ũũ nĩwakũlya ene nthĩ meyumĩlasye na kũneenanĩsya mathĩna ala maendeeie na kũmekũmbĩla vandũ va kwĩsa kũvikĩĩa kwĩyumya thayũ. Daniel Mwongela na maũvoo aa. MCA ũũ ndaneenea kĩsionĩ kya Yathuĩ nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti kwaka kũndũ kwĩ mwanya kwa ũnenganae ũtao kwa andũ ala mekwĩkũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya na makalika mũisyonĩ wa kwenda kwĩyumya thayũ. Katika za sub-county ya Mwala, kwĩna issues sya kana rates sya suicide syĩ ĩũlũ mũno, na mũno mũno nũndũ wa maisha momũ ala mekw'o. Lakini kya ũsengy'o mũno nĩ kana nĩ aũme, sana sana atumĩa kana ivĩsĩ nini. Kwoou nyie kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya nĩ kana atongoi maitũ tũkethĩwa maybe katika kĩla sivitalĩ wa sub-county, o sivitalĩ ii sya silikalĩ, twĩthĩwe na room ya counseling. Nũndũ andũ aingĩ mesĩla mawĩito maimbwaa na mũndũ matonya ũneena nake. Kemba nĩtonya kwĩmbwa na counseling rooms, tũkembwa na volunteers ma, I mean, counselors who are volunteers, kana o ala matonya kũĩva makandĩkwa no silikalĩ, ũkethĩa meva kũea andũ ngewa, nĩ kenda makatonya kũsolve issues syoo kũte kwĩyumya mathayũ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana syĩko sya kũvukywa kwa syana nini nĩsiendee na kwĩkinyĩa, na kũlya asyai kumana na mũtuo wa kũsilĩla makoani mũsyĩnĩ ĩla kweethĩwa na syĩko ta isu, na kũkũna livoti maovisinĩ ala makonetw'e, nĩ kenda andũ ala mena mĩtuo ta ĩsu kwosewa matambya ma kĩ-mĩao na kũvetwa katĩkatĩ wa andũ. Mwala sub-county nĩtĩthĩĩtwe na mathĩna ma kũvukw'a kwa syana nini sya twĩlĩtu, na nĩenda kũthuthya asyai kana ekali ma Mwala kwembwe na thĩna ũsu, mũikavithe kana mũikatetee mũndũ ũla wĩkĩte ũu. Ta kesi ĩla tũnembwie nayo Kĩbaũnĩ, twĩmĩkashifu mũno nũndũ mwĩthi maybe mũka threaten mũsyai wa kana ku kana ũla ũsũvĩaa kana kuku. Kwoou nenda tũkwatĩanĩe atongoi ma Mwala na ekali ma Mwala, syĩndũ ta isu syeethĩwa tũikakĩe. Tũ report kwa police station, tũ report kwa chief, tũ report kwa sub chief, nĩ kenda wĩthĩe kana ka kelĩtu nĩkasũvĩka. Kana kanini ka myaka 7 nĩ kana katetonya kwĩtetea. Kwoou ĩla naku mũsyai waumĩla, maybe wanewa o kĩndũ ũkilye, wĩmbwa wananga kana, maisha ma kana kau. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa ekali ma Mwala, kĩndũ ta kĩu tũkyũkite mũno, na nyie ta mũtongoi wa mũndũ mũka, nĩũkyũkita kwa vyovyote vile. Area yakwa ya Wamũnyũ, kĩndũ ta kyu nyie ndikwenda nĩkĩw'e, na nakĩw'a, ngeyete na nĩkyũkite na ndiũkitĩa right ya kana ka kelĩtu. Syĩko sya kwĩyumya thayũ, o ũndũ ũmwe na kũvukya kwa syana no siendee na kwĩkinyĩa konanĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Wĩtano ũendee na kumw'a kwa ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na kũkũna livoti ma kũsĩa syĩko ta isu, o ĩngĩ makeyumĩlasya kũndũnĩ kũla kwaĩlĩte kũkwata ũtao wa kwĩsa kũka na mũvango wa kwĩsa kwĩyumya thayũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Yathuĩ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya amemba ma nzama ĩla ĩtwaĩĩsye ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ngwatanĩo ya Azimio Oka maiye ivathũkany'o syoo ũtee nĩ kana kũseseea ũneenany'a ũũ ndũkaeme kũsyaa matunda. Wetangula, ũla waneenea sukulunĩ wa eĩtu wa Chwele, kaunti ya Bungoma, nĩwaweta kana ndeto mbai ila ikumw'a nĩ atongoi aa nitonya kũete mũaanĩko mũnene na kũtuma ũneenany'a ũũ ũemela, vala ĩngĩ waweta kana nũkũĩkĩĩthya ũneenany'a ũũ ũla ũkwetwe mbau kwĩsĩla mbungenĩ ndũnavalaanĩka. Unajua kule Bomas kuna mazungumzo inaendelea. Hiyo mazungumzo is anchored in parliament under the speaker. Na nimeona wanaanza kuyumbayumba na kukwaruzana. Don't lose the plot. Don't lose the equation. Don't lose the direction. Be focused ili muweze kuleta uwiano yenye rais alitaka kuleta katika nchi yetu. Jambo la tatu, sisi kama jamii za Western tulipigia kura rais wetu William Ruto. Tunamuunga mkono, tunaunga serikali yake na tumepanga maendeleo vile alitangaza Kakamega. Mumevuna mahindi, amkia kwa mashamba tena. Mbolea ya 2500 iko pale kwa Cereals Board. Na tumeamua ya kwamba lazima kama mbolea ya Sirisia ikuje Sirisia, ya Kimilili iende Kimilili, ya Tongaren iende Tongaren, ya Bumula, ya Kandui hivyo hivyo. Amkia mashamba ili tulime chakula, hiyo ndio itateremsha bei ya maisha. Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa masukulu kauta kauntinĩ ya Kitui, na mũno isionĩ sya Kitui kya ĩtheo, Kitui kya umĩlonĩ wa sua na Kitui Rural kwĩthĩwa maendee na kũkĩlya ũkayo matetheew'e ĩtina wa kwĩtha amwe ma masukulu asu amanyĩw'a maisomea ilasinĩ sya nding'ĩ yu ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Stan Foundation na Welt Anker Hilfe kana WHH kuma nthĩ ya German nĩyakie ilasi 11 syoo kana na syoo sya amanyĩw'a vamwe na alimũ nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Kĩnakonĩ ũla wĩ Voo sub-kauntinĩ ya Mũtomo, Kitui kya ĩtheo. Ovisa mũnene ũla ũũngamĩte mĩlatĩ nthĩnĩ wa ikundi yĩĩ ya WHH kauntinĩ ya Kitui, Benedict Mailo, nĩ kana manoosie ĩtambya ya kwaka myako ĩsu nthĩnĩ wa sukulu ũsu wa Kĩnakonĩ nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ala amanyĩw'a meũsomea. Stan Foundation and Sixth Children's Aid Foundation. In total, we've constructed 11 classrooms, administration school, administration office, latrines, tanks and kitchen, and we have fenced the whole school. And we also have an ICT lab, which we have installed with laptops. And ideally, we constructed the school to make the environment better for the learners. I'm the country director for the Welthungerhilfe program here in Kenya. And we have today a big day here in the school in Kinakoni that we have started supporting a year ago when we saw the very sorry state of the classrooms and so many pupils sitting under the trees and learning under the trees. We found some sponsors. You can see them on my T-shirt maybe. It's a Stern Foundation and the Sixth Foundation. They are German donors, and Welthungerhilfe receives the funding and implements projects like this here in Kinakoni. And we're doing this throughout the country and also have built many, many schools and supported many schools in Kitui, in Makindu, and also the rest of the country. Kuma Kinakoni, nĩ mũsyai vaa Kinakoni, sukulu wa Kinakoni, sub county ya Kitui. Sukulu ĩno yitũ nĩ nzunu mũno, nĩnavalũkangĩte ilasi, na kyoo twĩnee nasyo syana nĩsinendaa ithekanĩ. Tũnatũngie mũvea nũndũ wa ĩsilika ĩla ĩnokie ya WHH. Tũisye nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtwĩkĩa fence na kũtwakĩa syoo nũndũ twĩnee nasyo. Sukulu ĩnee vakuvĩ kũvingwa, lakini tũnĩsĩ twasya nĩ mũvea mũno, tũkĩte kũtũnga mũvea nũndũ wa kũtwony'a ũndũ ũla tũneekie. Na ala manatũngamĩe, namatũngĩa mũvea vyũ. Ngai namaathime vyũ na asũngũ asu manoonie ũu. We have our chief. Silikalĩ ya kaũntĩ Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ICT yĩna walany'o wa kũkwata mbau andũ ma mũika kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩũtandĩthya maitũmĩa nzĩa sya kĩũmũnthĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ nĩ kana maendany'e na ĩvinda. Ndeto ii syaneenwa nĩ mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waneena ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya wa atandĩthya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Business ila nene nduniani syambĩĩsye o ũndũ ũnini na syaewa, syaewa, syaewa syana. Ta county government ya Masakũ, tũtongoew'e ngavana waitũ, Ngavana Wavinya Ndeti, nĩ to make sure nĩtakwatĩĩa biashara ii na ingĩ ila syĩkwĩsa kwambĩĩsya, kana wĩsĩthĩa isyookela. Mesa ũteka advantage ya East African region, na tiyĩsa kwela ĩnasainiwe the other day ya ĩ Africa continent yonthe ya African Continental Free Trade Area. Na tavika vu sikembo iu sya international, na kyu nĩkĩtotheka, na nĩngwenda kũthuthya mũno afanyibiashara, particularly the young ones, membwe me careful ĩla maendee kũ, kana membwe na kĩthito kwa biashara syoo, nĩ kana sithikĩane, siane nesa, na maimanya ũndũ wa kwia records, mamanya ũndũ wa ũsũvĩa mbesa, mamanya ũndũ biashara sianaa, mamanya ũndũ matonya ũsũvĩa biashara syoo syĩ nene, o na ũndũ business sya nene vaitonya, ũtonya ũ set up board ya ũrun that biashara, o na ũndũ maithũkũma na Kenya Private Sector Alliance na others, matonya ĩsa business isu siana, matonya ĩsa ũiregister kũya katika Nairobi Stock Exchange, nũndũ syĩmbwa syĩ nene. So in this case, we want to appreciate our, nĩtwenda ũtũngĩa mũvea mũno these partners, na tũimea, once more, welcome to Machakos. We are ready for them and we are ready to grow our young business persons. Thank you. Twĩ anarika maitũ, ICT nĩ platform nzeo mũno nũndũ twĩ na mathĩna ma wĩa. Ta serikali, ngavana nũtatĩte kũtũnenga platform na mũvea wa ICT nĩ kenda tũ engage andũ aitũ ma mũika, wĩsĩthĩa maikwasya kũima wĩa, wĩsĩthĩa methũkũmĩa nyũmba kana o ovisinĩ, through their computer, na wĩsĩthĩa nĩmeũkwata o mbesa sya matumizi ma kĩla mũthenya. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla maũtũmani maku, nĩona mũndũ kwa syĩtwa wa mwĩsũkũũe wa Kalenga akũlya nĩ silikalĩ ĩva ĩsu Akamba meĩwa malike. Ayasya aneewie minista wa ũtandĩthya Moses Kuria ayasya kĩla mũndũ nĩ ena kĩanda silikalĩnĩ kana nĩ shareholder. Nake William Mũtũnga Mũthũngũ ayasya e Kenya, Israel, ayasya Akamba onthe nĩmalikile silikalĩnĩ. We woni waku nĩ wĩva? 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Twamba ũthyũmũa ĩngĩ o vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Who deal with the issues that Kenyans are raising? Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o Kenya yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika silikalĩ. Silikalĩ yanangĩkie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩĩ kĩendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũkethaa tũineenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ twĩsisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩonĩ mbaka vaĩ saa mina kwĩlilika saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ningo wela ninye ndiko. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya katĩ nĩyendekaa kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũĩkĩĩthya ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea nĩ kana mwene nthĩ ũla ũendee kũkũnĩka mũno kumana na kwongeleka kwa ngalama ya syĩndũ kĩvathũkany'o atetheke. Amwe ma ene nthĩ maineena na andĩki ma maũvoo sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmaũũya mũno kũendeea kwambata kwa ngalama ya mauta ma ngalĩ, ala maweta ta mo kĩtina kĩnene kya kũendeea kũvinyĩĩka kwa Akenya ma ũkwati wa nthĩ, vala menda silikalĩ kũmantha nzĩa ya kũlũnga mathooa aa ma mauta nĩ kana kũlũnga mathooa ma syĩndũ ila ingĩ kĩvathũkany'o na kũtetheesya mwene nthĩ ĩũlũ wa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. Kuna bodaboda, jamani, rais witũ, tafadhali, mauta maitũ, o na ithyĩ nĩtweekie o wĩa, nĩtũũsomethya na wĩa witũ mwa nũsaanisye vyũ. Twakuomba kwa heshima yako, uangalie masilahi yetu ya mafuta. Wĩkua mũndũ all the way, wavika, o na mauta, mbesa ila wamũkua nasyo, o na itingaramĩkĩa mauta ala wamũkua. Na wamũkũlya ĩkwĩa e na isu. Na ndũemana nake nũndũ nĩ customer ila syaku sya mĩsyĩnĩ. Ndũ ũndũ wĩka. Wĩkĩte kwĩthĩa no wĩa twĩtwekanie naw'o vyũ. Twĩ mĩsyĩnĩ yu, twĩsĩ twĩka ata. Tafadhali, rais witũ, angalia kilio yetu. Tafadhali. President yu kũkũlya kwa ndaĩa, ũtũtheesye ngalama, twĩthĩwe no taamanya ũndũ twĩkwĩka. Nũndũ watwĩie, ĩla waĩ kũu watwĩie kana nũĩthwa vamwe na mũndũ wa nthĩ. Na kweli mũndũ wa nthĩ vaa ũkĩlĩtwe tũinyonya. Vaa nũtũmie minĩte vyũ. Nũndũ tũkũnie kamũtĩ watũmina president. Ũitwĩa kana ũkatũkĩlya wakwata kĩvĩla ũkoka, ũtũkũne down. Ĩndĩ nĩ ũvũngũ president. Ũkĩtie ũtũmina vyũ, tũwaie vyũ watũmina. Kũngĩ nĩ kana minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki easya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o ma kũkitana na ũsangĩli wa indo ũla wĩkinyĩte isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Kindiki nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ mevetange isionĩ ila silikalĩ ĩminĩte kũweta ta mũisyo kwa kwĩthĩwa ũsangĩli ũũ wĩkinyĩte mũno, vala ĩngĩ waweta kana nĩmekũĩkĩĩthya indo ila syũyĩtwe nĩsyasyoka kwa ene vamwe na kwĩkĩa mbĩnĩ ala meũtwaĩĩsya ũng'ei ũũ. Tuko na ketu ka yellow, hatujawahi ipata, lakini siku ya leo. For us to end cattle rustling and livestock rustling, we are using the strategy first of preventing rustling. And that is why we gazetted some parts of this county as disturbed and dangerous areas, because we realized for us to prevent rustling, these areas must be out of bounds for members of the public because they were being used by criminals to hide there. I want to announce here today that those areas that we gazetted on 13th of February 2023 as disturbed and dangerous, including the Silale Gorges and Silale Crater, and all the other places that we gazetted, they still remain gazetted as disturbed and dangerous until a time when we have sustainable peace in this area. Our strategy is to prevent rustling. And number two, in the unlikely event that cattle rustlers succeed, we must recover all the stolen livestock. And we have instructed members of National Government Administration who are working here, together with our police officers, to ensure that no livestock rustling take place. And when it happens, we must be able to recover the livestock. Administration under President William Ruto does not believe in collective punishment of any community. We believe that criminals are individuals, and security agencies that we bring here today, their task is to hunt down and arrest, prosecute, and deal with criminals as individuals. And this special unit we are bringing here is not a unit to punish the people of Tiaty or the people of Baringo. It is a unit to protect the lives and properties of the many people who live in this area who are law abiding. Atavany'a ma ndĩni ya Kĩislamu ala me ungu wa nzama ya kumya ũtao ndĩninĩ ĩĩ nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na silikalĩ kethĩwa ndyosa ĩtambya ya kũũngamya mĩthũkũmĩle ya kĩsikio kana port ya Mombasa kũũngamĩwa nĩ mĩvĩa ya kĩene. Atongoi aa mekwata mbau mũũngamo wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei ala maumĩte kĩsoanĩ matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ũla ũleanĩte vyũ na silikalĩ kwendekethya port ya Mombasa kũũngamĩwa nĩ mĩvĩa ya kĩene, vala Sheikh Juma Ngao waweta kana ĩtambya yĩĩ yĩtuma andũ aingĩ masya mawĩa kĩsikionĩ kĩu kya meli. Ikiwa Mheshimiwa William una mipango ya kubinafsisha bandari, ima uchukue wewe mwenyewe au makamu wako au upatie marafiki zako unaowataka wewe, William Ruto. Iwe pwani tuna maji tu, lakini hatuna chetu. Koma au komeni kama mkoma na makoma yake. Na ikiwa wafikiria it's so easy, you come here and privatize Kenya Ports Authority, then my friend, you are out of sight. Na kutokea ilipoasisiwa bandari kupitia kwa Act ya Parliament 1978, Kenya Ports Authority, kumepita ma managing directors wengi sana ambao baadhi walikuwa ni wa pwani, lakini hakujawahi kutokea kitu kama hichi ambacho sasa kipo. Wabunge, maseneta, pia na wale ambao kwa tunasema ni hawa makansela wetu tuliowachagua, wawe watashirikiana kikamilifu na gavana, ionekane kwamba, yani, hili tatizo na huu uchungu ni wa wote. Hakushauriwa gavana wa Mombasa, na wala hakushauriwa seneta wa Mombasa, na wala hakushauriwa bunge la MCAs wa Mombasa, na wala wananchi wa Mombasa na pwani kwa jumla hawakushauriwa. Hiyo inamaanisha ni madharau makubwa kuwadharau wale watu ambao amewata.